An bèl bonjou pou tout moun ki ka kouté mwen, ki ka kouté vidéo-tala. Alò, jòdi-a, mwen té lé patajé pitit an mwen ki ka viv adan lavil Jériko an tan lontan. É mandanm-tala té édé dé zèspion dè Izrayèl pou échapé kò yo. É an échanj dè sa, ében, pèp Izrayèl la té sové Rahab épi tout moun ki té adan fanmi-li. É kijan mwen té fè konnèt kè Rahab, 1 vèsé 5 a 6, Labib-la ka di nou: Salmon té papa Boaz. Sé Rahab ki té manman Boaz. Boaz té papa Obèd. Sé Ruth ki té manman Obèd. Obèd té papa Izayi. Izayi té papa wa David. David té papa Salomon, é sé madanm Ouri ki té manman Salomon. Alò, nou ka aprann adan Rit chapit 4, vèsé 18 a 22, kè Rahab té maryé épi Salmon, é Salmon sé té an désandan dè Pérets. Li menm, li té an jimo kè Tamar té fè épi Juda, ki té frè Jozèf é pitit gason Jakòb la. É apré sa, mwen té entèwojé mwen é mwen té mandé kò mwen, mé ki mannyè kè an nonm ki té rich kon Boaz, é ki té plen kalité, ki té an bon partizan, ki té an bon pati pou maryé, ki mannyè i potoko maryé lè i rankontré Ruth? Épi mwen té pansé an tèt mwen kè pétèt lèfèt kè i té ni moun ki té sav kè Boaz sé té pitit dè an ansyen pwostitié, é sa, ryenki bagay-tala, sa té ka anpéché yo bay pitit li yo an maryaj épi Boaz. É sa pa té fòt Boaz si manman-li té pwostitié avan. Épi manman-li té chanjé dè vi, manman-li té vini an madanm kòrèk, i té maryé, épi i té ka viv byen, i té ka viv kòrèktèman. É alò, mwen pa ni sètitid asou sa, mé mwen ka di mwen kè sa, sé pétèt an posibilité. Paskè Labib-la ka di nou kè Boaz i té ni an sèten laj lè i maryé épi Ruth. Épi mwen té pansé osi kè pétèt Boaz té soufè épi moun adan pèp Izrayèl ki té ka mété li a la fèt, paskè li té ti bonnonm dè an ansyen pwostitié, pétèt. É apré sa, Boaz i té kapab konprann Ruth myé pasé pèsonn, myé pasé nenpòt ki moun, paskè Ruth, sé té an moun dè péyi Moab. É Moab, sé té an pitit dè Lot, épi dè pwòp tifi li a. Alò, sa vé di kè Moab, sé té rézilta dè an ensèst. É tout lé Moabit té désandan dè Moab. Donk, sa vé di kè moun péyi Moab té rézilta dè an moun ki té né dè an ensèst. Épi, moun péyi Moab té ka pratiké tout vyé Izrayèl. Épi, bon, an bagay ki vrèman bèl é ki sé an bèl gras kè Bondyé ka fè nou. Alò, mwen ka di'w, aksèpté Jézi jòdi-a si ou poko fè, é ou pé vwè adan bwat dèskripsyon, a la fen, ni an priyè pou ou pé sa aksèpté Jézi kòm Sovè é kòm Sényè pèsonèl si ou poko fè. Épi, mwen ka priyé kè Bondyé béni'w, mwen ka priyé kè Bondyé dirijé lavi'w, o non dè Jézi. Amèn.